Una Momin Official Vlogs nganide bang·jam kom ka·a, a·bachenga, acha. Aro name tange donga dipat YouTube gitalgijan ka·genma. Na·ara bano aro basako achi achi mitelbea. Acha, na·ade da·on gimik interview ra·srangjok ianon. De jeba ong·bo angni skaniko aganatna Momin Vlog. Anga YouTube-de kuliachim, maibao skanggipa account-de anga 2015, 16-rangon kulia. Uarangko anga maiba ka·ja. Demina anga chiade maibaha, da·oming 40 years ong·aha, 1981 bilsio. Demina Songtangon atchia, Somonpara Gambegre, ia kandike aganatenga, comment bang·amo.